tia hi kholhang hung kisam ahi. Hung kisam dungjuia hung jouse nachung cheh uva kakipanau haosa kiloikhom sangin kahin phong uvin, chuteng le ilolhin tei diu ahi, lunglhai lel pang ute ti chu apatna kaga sei ahin, Pathen houlhacha hung ho sin jong akitah hi um khum tah jeh hin lungmon le kipa amaho jal in aume ti chu kaga phong ve ahi. Ilhang uve ute, thilse a mi li kiman, akimanna jeh jong kisuchai ta, ahivanga kihadoh lou. Tang langa kikhol mun lang la san langa jong ina geh ngam lou. Government hin eiho a dinga thilpha jeng abol ding ahin, in chenna diu, ilou chenna diu abol ding ahin, hijongle eiho Tuilhang hom dinmun hi tucha hi pen na ahi. Sochang ding le in kisa jongle cheng theilou dinmun a eikoi tah jeh uvin, hiche vang hi genthei nau hi ipohdoh angai e tia hi lamkai te chengin Tuilhang Area Kuki Chief Association le CSO kiloikhomnan kihin gelkhom a tunia hi apha e, Chief Minister hung hi jongle ama hung a igel uva na hi itoh diu ahi tia hi kidei ahin, violent jong kidei poi, mi kinapi dinga kigong ahipoi. Ahinla in ikisa a ichen theilou a, in akilin le, ikhochenna akilin le, tu tha bia jong K. Songzang jong eviction tia houin jong kidem lou dinmun chan ihet u ahi. Hichan geiya i umnau sunga hin eihu ding le eipanpi diu chu eiho le eiho bou ihitah jeh u hin, koima akidalha behel in panla khom ite tia imu ahin, tunia hi thanom tah a ikijon uva, CM pa thalhenga hung ho, DC nu lamkaina a lhangsung kabon tah tou u ahin, koima hung hih lai e, in natiu ham eitiuvin, kahung diu ahi, thakhat na kahung diu ahi kati ahi. Eingau ahi. Hia ti lolhin theina diuvin, program kigong ho hi phatechan ngai u hitin, letter choi dinga kisem ho hoitah in kichoi u hitin, kisei ngai tah in, amun a cheu tin, hung kile kit na kin choina chu isem diu ahi ti chu kaga seidoh ahi. Eiho jong, mi noise thei kahi dipoi, anoinung kahi dipoi ti pa hi, eihon phatechan idin khom uva, kitoh chan a, kilhepna behel a, idin khom a lung kitoh tah le, kitah tah a hi pan ilah uva ahile, koiman ima eilo theilou ding ti hi tahsan aumin, kasei jeh in, Muslim ho apankhom jeh in, eviction order asuh in, akinungle tauve. Milong ho isopi ho apankhom jeh uvin, amaho gam a jong, hiche government official ho chena, nahung theilou ding atin uva ahile, akile kit tauve. Eihon itin le akile poi. Namna by force a ibol pau hi, mihem in khat cheh akibang kihi cheh hin, khat chunga dan chom kitang a, khat chunga dan chom kitang.